Без бергә һәм еңү беҙеке буласаҡ ди махсус хәрби операция яугирҙары. Рәсәй хәрби көстәре менән килешеү төҙөргә нимә этәрә? Ялға ҡайтҡан яугир менән ошо хаҡта һөйләшәбеҙ бөгөн. Һаумыһығыҙ, эфирҙә интервью студияла Гөлсимә Әштанова. Программабыҙҙың ҡунағы Юлай Ильясов, махсус хәрби операция яугиры. Һаумыһығыҙ, Юлай Талхович. Хәйерле көндәр, һаумыһығыҙ, республика яҡташтарым. Ҙур итеп сәләм. Ихлас күңелдән шатбыҙ һеҙҙе студияла күреүебеҙгә. Юлай Талхович, үткән йылдың аҙағында һеҙҙең оборона министрлығы менән килешеү төҙөүегеҙ күптәр өсөн көтөлмәгән хәл булды. Һеҙҙең үҙегеҙ өсөн ул көтөлмәгәнме? Үҙем дә күптән уйлап йөрөнөм. Шул мына администрация башлығы булып эшләгәндә, теге гуманитар ярҙам менән теге яҡҡа йөрөгәндә, үҙебеҙҙең егеттәребеҙҙе күреп, шулар менән аралашып, шул ваҡытта уйлай башланым мин. Шунан беҙҙең районға, Башҡортостан илебеҙгә вафат булған яугирлар, егеттәр, груз 200 килә башлағас, хатта йөрәгем әрнеп китте инде. Түҙмәнем. Ауыр ҡабул иттегеҙ. Ай, башҡорт рухы, һин мында ултырырға тейеш түгел тип саҡырҙы инде халға. Киттем дә бардым, башҡорт шикелле. Әммә һеҙҙең бит эшегеҙ дә бында яуаплы ине вазифағыҙ. Көйөргәҙе район хакимиәте башлығы, һеҙ егеттәргә гуманитар ярҙам әҙерләүҙә, уларҙың ғаилә ағзаларына ярҙам күрһәтеүҙә, иҫләүемсә, һеҙҙең районда иң беренсе ул яугирҙарҙың исемлеге, ғаилә исемлеге төҙөлгәйне. Эшегеҙ ҙур һәм яуаплы ине бында ла. Шулай уҡ, ләкин төҙөп булманы. Һәр бер шул вафат булған яугирларҙың туғандары менән осрашҡанда, әсәләре менән, ҡалған тормош иптәштәре менән ҡарағанда, күҙҙәрендә мына шулай әйтмәйенсә минән һорау, һин нишләп бында? Шуны түҙмәйенсә, шуны уйлап ҡапыл ысҡындым да киттем инде. Һеҙҙең яҡындарығыҙ нисек ҡабул итте һеҙҙең был ҡарарҙы? Тормош иптәшем ҡабул булды. Аныма һөйләштек тә, кәңәшләштек тә, бар. Һин ир булараҡ шул теге решился, давай, иди инде дип. Ҡалғандары белмәне, алдап киттем. Ала булмағандар, бөтөн республика шауланы һеҙ киткәндә. Әйткәндә, һеҙҙең тормош иптәшегеҙҙә гуманитар ярҙам йыйыу һәм егеттәргә ташыу менән әүҙем шөғөлләнә. Шул, бер йылы буйы шул Мариуполь яғында шул гуманитар миссияла эшләп, ныҡ-ныҡ эшләне. Әлеге ваҡытта ул мына минең урынына тормош көтә. Бына һеҙ гуманитар ярҙам ташығанда нимә күрә инегеҙ һәм хәҙер инде үҙегеҙ профессиональ яугир булараҡ барғас нимә күрәһегеҙ? Нимәлер үҙгәрҙеме һеҙҙә? Нимәлер үҙгәргән. Беренсе ваҡыт килгәндә барғала ҡурҡыныс булды инде. Килгәс тә тегендә әллә нимә шалтырай, был яҡта әллә нимә шалтырай, ҡурҡып йәшенеп алаһың, ҡараһаң, шул ваҡытта машиналар йөрөй, магазиндар эшләй, баласаға шул уйынсыҡ менән уйнап йөрөй. Шунан хәҙер уже контракт яҙҙырып алғас килгәс тә барыһы ла барыбер булып китте. Эшкә, үҙебеҙ хеҙмәт эш итеп ала. Эшкә сыҡҡанда тегендә шартлай, мында шалтырай, уже барыбер шулай уҡ ҡарт-ҡарт булған шунда кешеләр баҙарда ултыралар да теге ҡомбағыш сәйнәп, әллә нимә шалтыраһа, 230 калибр, и шунан тағы ла ҡомбағыш шартлатып алалар. Шулай уҡ балалар уйнай. Тормош туҡтамай. Шуға беҙгә шул һуғыш как-то бер повседневность, обыденность булып китте инде. Был вайымһыҙлыҡ түгелме? Битарафлыҡ түгелме? Битарафлык түгел. Был уже ҡабул итеү мөғәйен. Ҡабул итеү. Ысынбарлыҡта ҡабул итеү. Үкенескә ҡаршы вафат булған бергә эшләгән егеттәребеҙ, 300-лар, 200-лар, шулай битараф түгел, но уже теге повседневный беҙҙең инде тормош булып китте. Хәҙер еңелерәк ҡарайһығыҙ? Шунһы ҡурҡыныс. Демәк, хәҙер үлемгә ошондай ҡарашығыҙ үҙгәреү һеҙҙә халыҡҡа ла. Мына шунһы ҡурҡыныс беҙҙең өсөн. Мин теге Башҡортостандан бөтә яңылыҡтарҙы ҡарап торам. Атна һайын 15 кеше ерләнә. Йөрәгемә әсе булып китә. Барыбер, человек ко всему привыкает, дип әйтергә була инде. Ҡарайһың. Атна һайын.
шуның өчен мин үзем дә уйлыйм, мин монда булырга тиешмен, был үлем потогын нисектер токтатырга кирәк. Һеҙҙең хәрби әҙерлек бар нема? Юк, мен армияны хезмәт иткәндә мен стройбатта булдым, мен строитель. Ну, шул менә әлеге вакытта барганда, мен теге пилот ысу аппаратыны өйрәнәм дип, 2 атна буе укыным, шуны экзамен бирдем. Шул хезмәт иткән урында төшкәч тә бездә нык-тык кына тагын өйрәттеләр. 6 ай үткәч, сак-сак мен более-менее теге өйрәнеп алдым. Шуның өчен мен менә вакыт үткәч, миңа командир әйткәнде, сак кына өйрәндең, әле генә өйрәндең, кайтырга ярамай. Давай менә яңа килгән егетләрне өйрәтергә кирәк. Хезмәтеңдә дәвам итәргә кирәк. Ну, мен икенче тагы бер 6 айга контрактты узаттым инде. Әлеге вакытта бына ошо пилот һыҙыусу аппараттарынан идара итеүсе белгестәр улар етешмәй тимәк. Снап иткәндә етешмәй. Менә әлеге яңа килгән министр обороны Белоусов әйтте бит, һәрбер гаскәрдә, һәрбер во всех родах войскында пилот аппаратлар булырга тиеш. Осоугына түгел, һауда, шуның нидә, ердә аларның тормышы, аларның үсеше киң булырга тиеш инде. Был заман сагыш. Заман сагыш. Үткән тарих хушларына бер дә охшамай. Пилот аппараттар оса, ердә йөри, кешеләр ситтәгән отырып та джойстикка басып, шуларны алып баралар. Ахыр заман килеп итте, теге бит терминаторда кино карап торган роботлар үзе менән хуша. Моны шул вакытка yetib барабыз. Вәләт Алхович, бына безнең Башкортстан халкы гуманитар ярдәмне күпләп ибәрә һәм шул вакытта ошо пилот һыҙыусу аппараттарында ия. Һеҙгә ошо аппараттар килеп итәме? Үзегеҙгә бына алганығыҙ бармы Башкортстан килгән гуманитар ярдәмдә? Безнең Көйргәҙе районнан безгә УАЗ Патриот килгән. Шул тикле шәп машина безнең эш өсөн мана тигән вездеход инде, шул кәрәк ине. Шул килгәс тә эш безнең тизрәк, ныграк, әйбәтрәк барды. Шуннан генератор килгән. Ул без хезмәт иткән урында да электричество еш кына өзелә бит инде, эшләп булмай. Генератор хәзер вообще эш бармай. Генератор бездә нык ярдәм итте инде. Ашамлыктар, сәксәкләр, балалар машында ул җитәрлек. Аллага шөкер. Башкортстандагынан күбрәк ашайгыдыр. Сөнки күстәнәс белән халык күпләп ибәрә. Безнең арасында минең расчетта Башкортстандан мин берүзем генә. Алтай, Чита, Хабаровск, Мәскәү ягыннан Подмосковье шул башкорт балын ашап хатта рәхәтләнеп йөриләр инде. Улар башкортча сөйләй башлана. Шаймуратов генерал да аларга йырды өйрәттем. Башкортча ярлата аларга. Бына уйлап караһаң, Вәләт Алхович, бына шул ук машиналар менән тәэмин итү, генераторлар, аппаратны гомумән тәэмин итү ул министрлыктың эше булырга тиеш. Әмма безнең халык та кушыла. Бу ни өчен кирәк һуң ул? Ул аппараттар хәзер кирәк. Әлеге вакытта улар yetişмәй. Шуның өчен мына халыктың ярдәме, вакытында килүе безнең өчен бик мөһим инде. Ул ярдәм булмаенча эш бармай. Без еңмәенчә кайта алмайбыз. Бер төрле ненависть мәтәгә нимәләр, ул онгук нимәләре юк, эш эшләбез. Безнең күңелдә нәфрәт юк димәк. Нәфрәт юк, без эш эшләбез, без аны яхшы эшләргә тиешбез. Шул бит лозунг барды, работайте, братья, шуннан китте. Нәфрәт булса, ул эшкә бик зыянлы, бик ярдәм итмәй. Үз тойгылары юкмы? Спокойно барып, үзеңнең эшеңне эшләйһең, кайтаһың, адрак ялтаң, тагын эшкә бараһың. Шулай. Үкенеч тойгыһы юкмы? Бына ошо кабинетта калдырып, бында килгән. Үкенеч юк. Үкенеч юк. Мин Алла бирһә кайтырмын да, үземнең эшемне дәвам итермен. Шуның өчен менә минең контрактта шуның күк пункт бар. Мин теге контракт беткәч кайтырга минем мөмкинчелек бар. Шуның өчен мин теге үземнең районны ташлай алмайм. Эшемдә, еремдә, кешеләремдә ташлай алмайм. Мин кайтырмын. Эшемдә дәвам итермен. Без һеҙҙе көтәбеҙ. Амин шулай. Туган яктарда исән-һау әйләнеп кайтыуығыҙҙы көтәбеҙ. Һеҙҙең түшегеҙҙә бына медалдар күрәбеҙ. Был батырлык өсөн һәм участник всего. Минең туган көнемә шул Министерство оборонынан бүләк бирелгән. Котлайбыҙ һеҙҙе ихлас күңелдән һәм тагы ла Башҡортостандан егеттәргә нинди сәләмдәр алып бараһығыҙ? Башҡорттар, туганнар, бирешмәгеҙ.
үзегезде туганнарыгызды бергә хезмәт иткән егетләрне хаклагыз. Кайтырбыз еңүмен Алла бирһә. Бархалай әйбәт булыр. Рәхмәт әңгәмәгез өчен. Хөрмәтле тамашачылар, исән һау еңү менән әйләнеп кайтуларын теләйбез безнең яугирларның һәм шу турыда без махсус хәрби операция яугиры Юлай Ильясов белән һөйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.